Mae Canolfan dysgu Cymunedol Hwlffordd, Sir Benfro yn dysgu yng nghefn adeilad archifdy Sir Benfro. O Brendegast, edrychwch am Mike Spikes ar arwydd ar gyfer archifdy Sir Benfro ac ysgol uwchradd Hwlffordd a throwch i Back Lane. Ar y gylchfan fach, cymherwch y drydydd a llanfa. Gwelwch arwydd ar gyfer archifdy Sir Benfro. Mae brif fynedfa'r adeilad o'ch blaen. Dilynwch y ffordd i lawr ac o gwmpas i'r chwith. Gwelwch arwydd yn dangos y prif faes parcio yn syth o'ch blaen ac mae'r ganolfan dysgu Sir Benfro i'r dde. Os dych chi'n gyrru, parciwch yn y prif faes parcio. Mae un lle parcio anabl ger y drws mynediad. Os oes angen i chi ddefnyddio hwnnw, trowch i'r dde. Os na, ewch yn syth ymlaen i'r prif faes parcio. Mae llwybr ar ochr isaf y maes parcio sy'n mynd at fynedfa'r ganolfan ddysgu, felly mae'n syniad da parcio yn agos. Wrth edrych i'r chwith, gwelwch y llwybr sy'n dod o'r dre. Os ydych chi'n cerdded i'r ganolfan ddysgu o'r dref, ewch i Cherry Grove ac i fyny The Rise. Pasiwch y mosg ar y chwith a chroeswch y ffordd ar y groesffordd gyda'r blwch post ar y gornel. Ar ben y ffordd, gwelwch ffens yr ysgol. Trowch i'r chwith a cherddwch ar hyd y llwybr. Os ydych chi'n cerdded neu'n cyrraedd mewn car, cerddwch i lawr hyd y llwybr ar waelod y maes parcio a pharhau heibio ran gyntaf yr adeilad. Mae'r fynedfa ar y dde i chi tua hanner ffordd. I agor y drws, gwasgwch y botwm glas. Unwaith byddwch chi mewn yn yr adeilad, ewch drwy'r drws ar eich ochr dde. Trowch i'r chwith a dilynwch y coridor. Mae'r swyddfa ymhen draw'r coridor, lle byddwch yn dod o hyd i'r swyddog gweinyddol. Bydd yn hapus i ateb unrhyw gwestiynau sydd gennych.